Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 7, a neu 11 pan 17 dong. Tua khit a sawt loin Nain kici khua ah Jesu pai a, a nungzuite le mihonpite in amah a zui uh hi. Tua khua kongpi a tun kuan uh ciangin misi vui dinga pai siluang puate tawh a kituak uh hi. Tua misi pen meigongnu tapa khat neihsun ahi hi. A khuapih mi tampite in amah tawh a paikhawm uh hi. Topa in tua nu a muh ciangin khasiat mahmah ahih manin, "Kap nawn kei in," a ci hi. Tua ciangin va naih a, a hankuang va lawng ahih manin a puate zong a khawl uh hi. Jesu in, "Tangvalpa aw, tho in kong ci hi," a ci hi. Misipa hong thotohin pau a, thu a gen hi. Jesu in tuapa a nu kiangah a ap kik hi. Tua lai-a om mi khempeuh lau uh a, "Eite lakah a lian mahmah kamsangpa hong kilang zo hi. Ama minamte hong huh dingin Pasian hong pai ta hi," ci-in Pasian min a phat uh hi. Judea gam khempeuh a kipan a kimkot gam sung khempeuh ah tua thu a kizel hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.